ХӀара некъ боху тхо хьадогӀучу хенахь, иштта тхоьга шор ца луш, доцийта меттиг яра. ХӀокху кепара дика дера яьккхилара. ХӀинца хьан шиъ хьан даьккхина хӀокху царах, лайний, дагӀний кӀелахь. И жима а жистехь хьайга хӀума яккха ца яккха хьо зоккха. Бульдозер дехьара хьан шор бан йол. Иза чугӀоттина йолчу цхьана йоцу роликана «Давид и Голиаф» аьлла цӀе тиллинера-кх ас. Давид и Голиаф хьан ю хӀара? ХӀокху кепара боккхачу хьара оха баьккхина бац хьан. ХӀара хӀинца иштта уллошка хӀара тӀехьара, иштта там болчу агӀор паргӀат боккхуш воллера. Лаьттах чу бахана бу хӀара мел а. Ну, уллошкара паргӀат баьккхинчул тӀаьхьа иза йистера хьа а эхкана, хьан карчбала там бу и, Дала мукъалахь. ХӀара дӀа ца баьккхича, некъ готта бу-кх кхузахь. ХӀара экскаватор массо а агӀо хӀара тӀулг дӀабаккха некъаш лоьхуш йолуш ю-кх, дехьаш, тӀоххула чу кхойчуш, лаха кхойчуш. ХӀинца, Дала мукъалахь, йисте дӀаяьккхинчул тӀаьхьа меттах баккхийта там бу цуьнга. Пока рано. меттиг шен чу вуш йиллина, хӀун бен волчу асхьаб дехьара шен кудала хьажа Урдун. АлхьамдулиллахӀ. ХӀара бекъабилла юккъехула. АлхьамдулиллахӀ. И чӀогӀа дика сеца, алхьамдулиллахӀ. Ахьмад хьан тӀе веа шен бульдозер тӀехь. И тӀулг чу тата. Как только не называют этот наш Б-10 в комментариях специалисты, так сказать, диванные, и Шишлайка, и Шиндик, и консервная банка. Но, да, конечно же, его не сравнишь с мировыми брендами Комацу, Катерпиллерами. Но этот Б-10 за эти 8-10 лет в горах у нас тут сделал, сказал, я бы так сказал, прошёл огонь, воду и медные трубы. Во, во, во. Сейчас улетит вниз. Огромный, огромный валун. АлхьамдулиллахӀ. Вчера несколько часов повозились с этими огромными валунами. И сегодня пару часов. Вот теперь уже вопрос закрыт. Камни лежат на дне реки. Теперь бульдозер будет убирать вот эту массу. что собрал там асхьаб. Экскаватор двинется дальше. Да, делая откос, расширяя дорогу, пойдёт дальше. Делкъана хуьлуш дохка дакъуьг. Дакъа долуш дара, тхо хьалдолуш. Дерза дара. Дохка дара. Кхузахь хаза яра. Иза дохка дина бара. Шел елла. Тхо.